Good morning. Ullumikkut kammalaatima Kaaliilaagalugu Amorissaut. Inissisimasoorsimagami taamaammat nittaaqarfianut ilaginiariga. Tamussimi takuliuk. Kersutseq. Joo, kapuukkatta. Aana Amorfia. Inissisimasoorami taamaammat tusoriassavarput 3 millimeteriugami manngilaaraluarluni kisianni kittoornissaanut qanilluni. Maa kittooriaataa kisianni nusulla. Uanga kingullermik taama kittoortoorama qangatariarlunga. Asuli qangatariarluta tuttorsuull kittoortuungaatsiaraq. Tisasarfik. Pisakut. Amuarfik. Nutinnikoi. Wait. Damn. Nangitsinninis. Nisuttaanga, ja. Qasunarpa? Ki, qasunaq. 1 hour later. Manngigaarneq nusuttaal. Nusuttaasorsuul. Hui. Hey. Kiisami. Suli amoorujorpugut, toqungasoq amerlalaaramik, taava qeqalaarluni. Ullut marluk igisimanikuugami inissisimalluni, taatsaamulluni. Taamaammat toqungasoqaalukkami. Kisianni suli uumasortaartaraluarpoq toqungasoq tisasannginnatsigu alaannartaratsigit tamaani. Nii. Taanna ma taki, imaaleera. Naa. Kili kili. Taa. Ei, maannakkut piareeqqammerpugut. Amoqqammeq kiisami. Arferneqqaaniippoq, arfininngoriartorpoq unnukkut. Arriinnalaarami, taava merseqqipaalullutik. Maannakkut illaarsooriarpoq. Ingerlagalissagatta Kanersuatsamut ingerlamut. Seqineq suli nuisoorsuul. Ingasalaarsi. Aikuup pisagut. Illerteruttortoq piareerluta. Issilaarami minus 25 nalaaniilluni ississuseq. Taamaammat unnukkiartuleriarneq illertikkiartulertorlu aatsaat oqaasissaqarpit? Qia. Aatsaat apuuppugut, tikippugut, yes, nerillunga nuannarisassaaq filmera killeqarpoq. Issinneq qiullavuup. Yes, bye.